Hasini Laibumawa unprecedented party mong Hasini Koktwma awaimong Khlaimani no Humiliate Khlai social media laibo Faye Dalbidal Koktwma assembly ni deputy speaker Prasad Pal aparte muno kebengi basakha Hasini Koktwma thumanirok aboni bagino Koktwma thumanirok ni kaisa bodol tangsula Hasini mantri okrabai malai Khlaimani tisaka deputy speaker Asok Thaini resign ronani bagai Kaisa Zorawa State BJP Achuk Phani Chongbari Note Hasini Mantri Okrani Quarter Nogo Chair Khitarmani Party Mung Rwgwi Koktwma Bothoma Kasamani A Party Mung Noteino Dalbidal Koklambo Ongkhorka Pheba Paithago Bodolin Kuchok Ozomarok Manage Khlai Khoroksa Lukurongni Bagai Samung Khlainai Hinai Hasini Khoroksa Mantrini Samung Khlaimani Abo Taike Boya Abongkha Ramprasad Pal Tabu Hunke Haste Assembly ni Deputy Speaker Constitutional Thayo Asugoi Hasini Laibumawa Kaisa Lasima Singsa Patimung Patirikha Azarawa Constitutional Thayo Asugoi Hasini Koktwma awaimung Khlaimani Thaino Humiliate Khlaika Facebook Live of Haye Hasini Koktwma thumanirok no Kaisa nulote kaisa khapfurjage ngai dalbidal Koktwmani Akokni mungsa line krei Hasini Koktwma thumanirok ni integrity no tei sungmungti saka phiaba Bini sakbai thangni integrity no tei no tabu sumungti sajagai tongkha tamoni himale laiba asugoi Koktwmani aborok no nugoi saimanka Koktwma awaimung tei Koktwma thumanirok no tei Koktwmani aborok soroksa tukuma hai sipra sapra hanai phiaba Ramprasad Pal Koktwma awaimung tei Koktwma thumanirok no bono kebengnai bodolni adongrok haike tisanani chaitokha tamoni bagai Koktwma thumanirok no asuk jolijak Koktwma thumanirok bini bagai tamo deramung khlaiga abo Hasini Koktwma thumanirok bo mungsa sia Hasini Koktwma thumanirok waino kha kotorkhe borni kubai party mungno lukurongni bwskango seitubu kha kisasuk kubai Koktwma awaijakmawo Ramprasad Pal jolijagui tongkha hanke Hasini Koktwma awaimung eba Koktwma thumanirok mungsa khlaina kwrui abo jesafano ongthung deputy speaker Ramprasad Pal ni samani kokno khafurjagi angui Hasini Koktwma thumanirok aboni bagino Hasini Koktwma thumanirokni kaisa bodol tangsalo Hasini mantri okrabai thangai Malaikha Koktwma thumnai bodolni khoroksa adong saka a salo Hasini mantri okra Professor Dr. Manik Sahani quarter nogo thangai jotono tuino Hasini mantri okra Professor Dr. Manik Sahano jotokongno srai-srai ke saikana kahnai abo haikeno bini deputy speaker ni thai yakarani bagibo sanlaimukti saka Hasini Koktwma thumanirok Hasini mantri okrabai malaibemani yagulo bodolni khoroksa adong Sanjay Pal saka Hasini mantri okra Professor Dr. Manik Saha Saimanmani yagulo Malaikha kha khamsaka party murongno tei abo hai party mung tei party atikhe Hasini mantri okra sakbai thangno naikolnai hinai kogrkha borokno Koktwma thumanirokno manbrom rui tongnani bagai nangmani sepna harjangnai hinai kogrkha Hasini mantri okra Professor Dr. Manik Saha রাজ্যে এই প্রথম রাজ্য বিধানসভার এক মাননীয় সদস্য নন শুধু তিনি উপাধ্যক্ষও বটে মিডিয়াকে অত্যন্ত বাজেভাবে আক্রমণ করছে যারা অতীতে কোনোদিনই হয়নি এই বিষয়টি আমরা মুখ্যমন্ত্রীকে জানাতে এসেছিলাম এবং কী কী ঘটনা ঘটছে মুখ্যমন্ত্রীকে আমরা সবাই মিলে জানিয়েছি মুখ্যমন্ত্রী বিষয়টা দেখবেন এই কি আশ্বাস দিলেন কি আশ্বাস দিলেন দেখবেন এটা এই বিষয় নিয়ে আপনারা পরবর্তী কোনো পদক্ষেপ বা পরবর্তী পদক্ষেপ তো আমরা তো মিডিয়াম্যান আমাদের পদক্ষেপ প্রতিদিনই চলতে থাকবে সরকার তরফে কী দেয় এটাও নজর দিতে থাকবে সরকার আমাদের জন্য কী করবে বিষয়টা আমরা দিল্লি নজরে নেব Asalo Hasini mantri okrani thani khaksamani kokmanai kifle phaika Hasini Koktwma thumanirok Hasini Koktwma thumanirok ni puito tongo mantri okrani phasing nangmani saktharmuk naharjagna hini Asalo Koktwma thumanirok ni bodolni adong Sanjay Palno karibo manjakha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar Agartala Press Club ni kcham achukphang Subal Kumar De Tripura Haste Electronic Media ni tangphang Surojit Pal Agartala Press Club ni Executive Committee ni member eba Khumlung Press Club ni Secretary Ranjit Deborma Kcham Koktwma thumnai Sanit Debroy Koktwma thumnai Dibakar Debnath no khoboi te kubun Koktwma thumanirok
রাজা খরাগুল নিশিমি প্রণম নি Koktwma Chini Khorang